Tauro carga el cielo como se carga una montaña antigua, sin alardes, sin ruido, con la certeza de que su sola presencia sostiene al mundo. Regido por la materia viva, por la tierra que recuerda cada paso, camina con el corazón cubierto de raíces profundas. Desde fuera parece invencible, sereno, incluso imperturbable. Pero hay un territorio secreto donde la emoción no se muestra, donde el dolor no grita, donde las lágrimas no buscan testigos. Allí, en ese santuario interior, Tauro llora en silencio. Llora cuando aquello que ama pierde estabilidad. No es el drama lo que lo hiere, sino el temblor. El simple indicio de que lo seguro ya no lo es. Un cambio no anunciado, una promesa que se diluye, una lealtad que se fisura. Tauro necesita tiempo para confiar, pero cuando lo hace entrega algo sagrado, la permanencia. Y cuando esa permanencia se quiebra, no hay explosión, no hay reproche inmediato. Hay un silencio denso, como tierra húmeda después de una tormenta que nadie vio llegar. Llora cuando da más de lo que recibe y aún así permanece. Porque Tauro no se va fácilmente. Cree en la constancia, en el esfuerzo sostenido, en el amor que se construye ladrillo a ladrillo. Sufre cuando esa entrega se vuelve invisible, cuando su cuidado es dado por hecho, cuando su presencia deja de ser celebrada. No reclama, no suplica, no dramatiza. Ajusta los hombros, sigue adelante, y en la quietud de la noche deja que el peso del cansancio se transforme en lágrimas mudas. Llora cuando es obligado a soltar antes de estar listo. Tauro no se aferra por capricho, sino por respeto a los procesos. Todo lo que vive necesita madurar, enraizar, encontrar su forma definitiva. Cuando la vida arranca algo de raíz, cuando no hay despedida ni cierre, el dolor se vuelve interno, profundo, casi geológico. Es un duelo que se procesa lento, como la erosión de una roca milenaria. Nadie lo ve, pero el paisaje interior cambia para siempre. Llora cuando se siente traicionado en valores que considera innegociables. La honestidad, la lealtad, la palabra dada. Tauro cree en lo que permanece, en lo que no se mueve con el viento. Cuando descubre que alguien jugó con esos principios, el golpe no es escandaloso, es devastador. No hay gritos ni escenas. Hay una retirada emocional, un silencio que se instala como invierno. Y en ese invierno, las lágrimas caen sin sonido, como nieve que cubre campos enteros sin que nadie la escuche caer. Llora cuando ama y no es correspondido con la misma profundidad. No busca excesos ni promesas grandilocuentes, solo coherencia entre palabras y actos. Cuando siente que ama solo, que sostiene solo, que espera solo, el dolor se vuelve íntimo. Tauro no humilla su amor pidiendo más. Prefiere guardarlo, protegerlo, incluso si eso significa sufrir en soledad. Las lágrimas se convierten en una forma de preservar la dignidad. Llora cuando el mundo avanza demasiado rápido y no le permite sentir. Hay una tristeza particular en Tauro cuando la prisa ajena aplasta los rituales, los silencios compartidos, las pequeñas certezas cotidianas. Necesita ritmo, continuidad, tiempo para saborear la vida. Cuando todo se vuelve urgente, descartable, efímero, algo en su alma se contrae. No se revela, no protesta. Simplemente se encierra un poco más, y en ese refugio deja que el llanto ocurra sin testigos. Pero esas lágrimas no lo debilitan. Son parte de su alquimia secreta. Cada llanto silencioso fertiliza la tierra interna, la vuelve más sabia, más firme. Tauro no olvida lo que dolió, pero lo transforma en fuerza. Aprende a elegir mejor, a proteger su energía, a amar con raíces aún más profundas. Cuando vuelve a levantarse, lo hace con una calma renovada, con una solidez que solo conocen quienes han llorado sin ser vistos. Así, Tauro sigue caminando. No como quien huye del dolor, sino como quien lo ha integrado. El mundo puede no notar sus lágrimas, pero sí siente su presencia, estable, leal, poderosa. Porque quien ha aprendido a llorar en silencio ha aprendido también a resistir, a sostener y a florecer incluso después de las tormentas más calladas. Hay un llanto de Tauro que no nace del dolor inmediato, sino de la acumulación. No es la herida reciente la que abre la grieta, sino la suma de todas las veces que eligió resistir en lugar de romperse. Tauro tiene una memoria corporal del sufrimiento, el cuerpo recuerda lo que la mente decidió callar. Por eso, a veces las lágrimas llegan sin una causa clara, como si la tierra misma se abriera para liberar una presión antigua.
Es el cansancio de ser fuerte durante demasiado tiempo. También llora cuando su identidad se ve cuestionada. Tauro se construye a sí mismo con hechos, con coherencia, con una ética personal que no necesita aplausos. Cuando alguien intenta redefinirlo, minimizarlo o moldearlo según expectativas ajenas, se produce una fractura silenciosa. No porque dude de quién es, sino porque le duele que no vean la verdad sólida que ha edificado con paciencia. Ese llanto no es inseguridad, es la tristeza de no ser reconocido en la profundidad de su esencia. Existe un dolor particular cuando Tauro siente que su esfuerzo no deja huella. Es un signo que necesita ver resultados tangibles, no por ambición vacía, sino porque su alma entiende el valor del trabajo sostenido. Cuando dedica tiempo, energía y corazón a algo que no prospera o se desvanece sin dejar rastro, el golpe es interno. Llora en silencio frente a la sensación de haber sembrado en tierra que no estaba preparada. Aún así, no reniega de la siembra, aprende a elegir mejor los campos. Tauro también llora por la belleza perdida. Tiene una sensibilidad profunda hacia lo sensorial, los gestos simples, los lugares cargados de historia, las rutinas que dan sentido al día a día. Cuando algo bello se rompe, se degrada o se vuelve inaccesible, siente una pena íntima, casi poética. No es nostalgia superficial, es la conciencia de que la belleza sostiene el alma tanto como el amor. Su llanto honra aquello que fue y ya no es. Hay lágrimas que nacen cuando Tauro se ve obligado a endurecerse. Su naturaleza es cálida, protectora, generosa. Pero la vida, a veces, lo empuja a levantar muros para sobrevivir. Cada vez que debe cerrar el corazón un poco más, hay una tristeza callada. No porque no pueda hacerlo, sino porque sabe que cada capa de dureza lo aleja de la ternura que es parte esencial de su fuerza. Llora por lo que sacrifica para mantenerse en pie. Sin embargo, en lo épico de su camino, Tauro no es un mártir del silencio. Es un guardián. Sus lágrimas son rituales privados de transformación. Donde otros se quiebran y se dispersan, Tauro se concentra. Cada experiencia dolorosa se convierte en una base más firme, en una comprensión más profunda de la vida. No acelera su sanación, no la exhibe. Confía en el tiempo como aliado, porque sabe que todo lo auténtico madura lento. Hay un momento crucial en el viaje de Tauro en el que deja de llorar por lo que perdió y comienza a llorar por lo que están haciendo. Son lágrimas distintas, cargadas de alivio y determinación. Llora al reconocer su propia resiliencia, al darse cuenta de que sigue de pie, de que su corazón, aunque herido, no se ha vuelto estéril. En ese punto, el llanto ya no es duelo, es iniciación. Y así, Tauro se convierte en símbolo de resistencia silenciosa. No necesita proclamarse vencedor, porque su sola permanencia es una victoria. Cada lágrima que cayó sin ser vista fue un juramento interno de seguir adelante, de no traicionarse, de no endurecerse hasta perder la sensibilidad. Su épica no se canta en himnos ruidosos, sino en la estabilidad que ofrece, en la calma que irradia, en la seguridad que construye para sí y para quienes logra dejar entrar. Tauro demuestra que llorar en silencio no es debilidad, sino una forma antigua de sabiduría. Es la comprensión de que no todo dolor necesita escenario, y que algunas batallas se ganan simplemente permaneciendo fiel a lo que uno es. Y desde esa fidelidad profunda, Tauro florece, una y otra vez, incluso cuando nadie estuvo allí para ver cómo lloraba. Hay un llanto de Tauro que nace cuando descubre que su silencio fue interpretado como indiferencia. En su mundo interno, callar es respetar, es no herir, es darse tiempo para comprender. Pero cuando ese silencio es leído como frialdad o desinterés, algo se quiebra por dentro. Tauro no sabe defenderse con palabras rápidas ni explicaciones urgentes. Su lenguaje es la constancia, la presencia, el estar. Cuando eso no es entendido, el dolor no busca corregir al otro, solo se repliega. Las lágrimas aparecen como una respuesta íntima ante la imposibilidad de ser traducido. También existe una tristeza profunda cuando Tauro se da cuenta de que fue elegido solo por lo que podía ofrecer y no por lo que es. Su capacidad de sostener, de cuidar, de proveer estabilidad atrae a muchos, pero no todos ven el alma sensible detrás de esa fortaleza. Cuando percibe que su valor fue reducido a utilidad, que su ternura fue explotada y no honrada, el llanto es silencioso y digno. No hay reproche, solo una retirada lenta de la energía vital, como la savia que deja de alimentar una rama seca. Tauro llora cuando se enfrenta al miedo de perder el control interno. No necesita dominar a otros,
pero sí necesita sentir que su mundo tiene coherencia. El caos emocional, la imprevisibilidad extrema, las decisiones impulsivas ajenas generan una angustia que rara vez expresa. Se esfuerza por mantener el equilibrio, por ser el punto firme en medio del movimiento. Cuando esa tarea se vuelve demasiado pesada, cuando siente que debe sostenerlo todo solo, el llanto aparece como una válvula secreta que evita el colapso. Hay lágrimas que surgen cuando Tauro se da cuenta de que ha postergado sus propios deseos por demasiado tiempo. Su lealtad puede llevarlo a quedarse donde ya no crece, a sostener estructuras que ya no lo nutren. Cuando finalmente toma conciencia de cuánto se ha negado a sí mismo por amor, por responsabilidad o por miedo a romper lo construido, el dolor es profundo pero revelador. Llora no por arrepentimiento, sino por la compasión tardía hacia sí mismo. Desde una perspectiva épica, este llanto marca momentos de transición sagrada. Tauro no cambia de piel a la ligera. Cada transformación es precedida por un duelo silencioso. Antes de avanzar, honra lo que fue, lo que sostuvo, lo que dio sentido. Sus lágrimas son ofrendas a la historia vivida. No destruye el pasado, lo integra. Por eso, cuando finalmente se mueve, lo hace con una determinación inquebrantable, como una fuerza tectónica que ya decidió el nuevo rumbo. Hay un dolor callado cuando Tauro siente que el mundo no valora la lentitud. Su forma de amar, de crear, de sanar requiere tiempo. Cuando es presionado a acelerar, a decidir sin sentir, a producir sin disfrutar, algo en su espíritu se resiste. No se revela abiertamente, pero su cuerpo y su alma registran la violencia de esa exigencia. El llanto aparece como un acto de resistencia íntima, una forma de preservar su ritmo interno frente a la vorágine externa. Sin embargo, cada una de estas lágrimas fortalece su linaje interno. Tauro pertenece a los signos que construyen legado, no instante. Su épica no consiste en conquistas visibles, sino en la creación de espacios seguros, de valores duraderos, de afectos que no se evaporan. Cada vez que llora en silencio, reafirma su compromiso con lo esencial. Aprende a discernir, a seleccionar, a proteger su energía como un tesoro antiguo. Llega un punto en su camino en el que Tauro comprende que no todo debe ser sostenido. Algunas estructuras deben caer para que otras más auténticas puedan levantarse. Ese entendimiento suele venir acompañado de lágrimas profundas, pero también de una paz nueva. Ya no llora solo por lo que duele, sino por la claridad que nace del dolor. Llora porque sabe que está a punto de emerger una versión más fiel, más alineada, más libre. Así, Tauro encarna una sabiduría ancestral, la de quien entiende que la verdadera fortaleza no es la ausencia de lágrimas, sino la capacidad de llorar sin perder la dignidad ni el rumbo. Su llanto silencioso es un acto de valentía interior, una ceremonia íntima de renovación. Y desde esa renovación, vuelve a levantarse con pasos firmes, con el corazón más consciente, con una fuerza tranquila que no necesita demostrarse porque se siente, se confía y se sostiene por sí misma. Hay un llanto de Tauro que surge cuando comprende que nadie le enseñó a pedir. Desde temprano aprendió a sostener, a resolver, a ser el punto firme al que otros regresan. Esa autosuficiencia, que parece fortaleza absoluta, encierra una soledad antigua. Tauro llora cuando se da cuenta de que necesitó ayuda y no supo cómo nombrarla, cuando descubre que su silencio no solo protegía a otros, sino que también lo dejaba a él sin abrigo. Ese llanto no es autocompasión, es una toma de conciencia que duele y libera al mismo tiempo. También existe una tristeza profunda cuando Tauro percibe que su paciencia fue confundida con tolerancia infinita. Su capacidad de esperar, de dar tiempo, de creer en los procesos ajenos puede llevar a otros a cruzar límites sin notarlo. Cuando finalmente Tauro despierta a esa realidad, no estalla. Se queda quieto, observando con una lucidez dolorosa. Llora en silencio al comprender que su bondad fue malinterpretada, pero en esas lágrimas se gesta una nueva frontera interna, más clara y más justa. Tauro llora cuando el cuerpo habla lo que el alma calló durante años. Es un signo donde lo emocional se somatiza, donde el peso no expresado se transforma en cansancio, en rigidez, en una necesidad profunda de detenerse. Cuando el cuerpo pide descanso, placer, cuidado, Tauro puede sentir una tristeza muda por no haberse escuchado antes. Ese llanto es un llamado ancestral a volver a habitarse con amor, a reconciliarse con la materia que también es sagrada. Hay lágrimas que nacen cuando Tauro se enfrenta al miedo de perder aquello que construyó con tanto esfuerzo.
No se trata solo de bienes o estructuras visibles, sino de vínculos, rutinas, identidades. Tauro invierte alma en lo que edifica. Cuando la vida amenaza con derrumbar esas construcciones, el dolor es silencioso pero intenso. Sin embargo, en lo épico de su naturaleza, esas lágrimas no paralizan, preparan. Son el umbral antes de reconstruir con mayor conciencia y verdad. Tauro también llora cuando descubre que ha cambiado más de lo que creía. Su apego a la continuidad puede hacerle pensar que sigue siendo el mismo, hasta que un día reconoce que ya no desea lo que deseaba, que ya no vibra con lo que antes lo sostenía. Ese reconocimiento trae duelo, porque implica despedirse de una versión pasada de sí mismo. Llora por lo que fue fiel, pero también por lo que ya no puede seguir siendo. Y en ese llanto hay madurez, no pérdida. Desde una mirada épica, Tauro es el héroe que no corre hacia la batalla, pero que permanece cuando todos se han ido. Su llanto ocurre lejos del campo de honor, en la intimidad de la noche, cuando baja la armadura. Es allí donde procesa el peso de la responsabilidad, del deber autoimpuesto, del rol de sostén. Cada lágrima es una purificación que le permite volver al mundo con el corazón intacto y la voluntad firme. Hay un momento decisivo en su camino en el que Tauro deja de llorar por aguantar y comienza a llorar por elegir. Elegir soltar, elegir moverse, elegir priorizarse sin culpa. Ese llanto es profundamente liberador, porque marca el fin de la resistencia ciega y el inicio de una fuerza consciente. Ya no se trata de soportar, sino de construir algo que también lo nutra a él. Así, Tauro encarna una enseñanza antigua y poderosa: la estabilidad verdadera no nace de la rigidez, sino de la capacidad de adaptarse sin perder el centro. Sus lágrimas silenciosas son parte de ese aprendizaje. No buscan ser vistas ni comprendidas, solo cumplir su función sagrada, ablandar la tierra interna para que nuevas raíces puedan crecer. Y cuando Tauro vuelve a alzarse, lo hace con una calma invencible. No presume de lo que ha superado, no enumera sus batallas. Simplemente está presente, firme, más sabio. Porque quien ha llorado en silencio ha aprendido a escucharse, y quien se escucha con honestidad termina convirtiéndose en un refugio verdadero, primero para sí mismo y luego para el mundo que lo rodea. Hay un llanto de Tauro que surge cuando comprende que fue fuerte incluso cuando nadie se lo pidió, cuando asume que muchas de sus batallas fueron internas y solitarias, libradas sin testigos ni reconocimiento. Ese llanto nace al descubrir que aprendió a resistir antes que a disfrutar, que convirtió la supervivencia en hábito y la constancia en identidad. No hay reproche en esas lágrimas, solo una tristeza serena por el gozo postergado, por las veces que eligió aguantar cuando también merecía ser sostenido. Tauro llora cuando se da cuenta de que su fidelidad a la estabilidad lo llevó a ignorar señales sutiles del alma. Su miedo no es al cambio en sí, sino al vacío que precede a toda transformación. Por eso, a veces permanece donde ya no hay crecimiento, donde el amor se volvió costumbre o el deber desplazó al deseo. Cuando la conciencia despierta y reconoce esa quietud estancada, el llanto aparece como una despedida silenciosa de la comodidad que ya no nutre. Es un dolor profundo, pero también un acto de honestidad radical. Hay lágrimas que brotan cuando Tauro siente que su sensibilidad fue subestimada. Se lo percibe fuerte, práctico, resistente, pero pocos advierten la delicadeza con la que siente el mundo. Tauro absorbe las atmósferas, los gestos no dichos, las tensiones ocultas. Cuando se ve rodeado de dureza, de frialdad o de superficialidad emocional, algo en su interior se retrae. No confronta, no dramatiza. Llora en silencio por la pérdida de la ternura compartida, por la ausencia de profundidad en un mundo que se mueve demasiado rápido para sentir. Tauro también llora cuando se enfrenta a la culpa de elegir. Durante mucho tiempo aprendió que cuidar a otros era una prioridad, que sostener era una virtud incuestionable. Cuando comienza a poner límites, a decir no, a retirarse de lugares donde ya no hay reciprocidad, aparece una tristeza ambigua. No porque dude de su decisión, sino porque soltar también duele cuando se ha amado con raíces. Ese llanto acompaña el proceso de aprender que priorizarse no es traicionar, sino honrar la propia vida. Desde una dimensión épica, Tauro es el guardián del tiempo. No acelera, no improvisa, no abandona sin haberlo intentado todo. Su llanto ocurre en los umbrales, en esos momentos en los que algo termina y algo aún no comienza. Es el héroe que entiende que toda construcción verdadera requiere paciencia, y que toda pérdida merece ser llorada antes de ser trascendida. Sus lágrimas son parte del rito de paso, no un obstáculo en el camino.
Hay un llanto profundo cuando Tauro reconoce que ya no puede salvarlo todo. Que no todas las personas, proyectos o promesas pueden sostenerse indefinidamente. Esa aceptación duele porque confronta su deseo de permanencia. Sin embargo, en ese dolor nace una sabiduría mayor, la de discernir que merece raíces y que debe ser dejado ir. Las lágrimas limpian el apego excesivo y permiten que la energía vital vuelva a fluir hacia lo que sí tiene futuro. Tauro llora cuando el amor se transforma y deja de ser refugio para convertirse en carga. Ama con el cuerpo, con la presencia, con la continuidad. Cuando ese amor no evoluciona, cuando se vuelve asimétrico o estancado, el alma se entristece. No por falta de amor, sino por exceso de entrega sin equilibrio. El llanto silencioso marca el momento en que Tauro empieza a comprender que el amor también debe sostenerlo a él. Y sin embargo, cada una de estas lágrimas es semilla. Tauro no llora para quedarse en el dolor, sino para atravesarlo. Su fortaleza no reside en la negación de la emoción, sino en su capacidad de integrarla sin perder estabilidad. Cada llanto silencioso afina su intuición, fortalece sus límites, profundiza su conexión con lo esencial. Aprende que la verdadera seguridad no proviene de lo externo, sino de la coherencia interna. Llega un punto en su viaje en el que Tauro deja de temerle al cambio porque ya no se siente vacío sin lo conocido. Comprende que su valor no depende de lo que sostiene, sino de quién es cuando suelta. Ese entendimiento suele venir acompañado de lágrimas tranquilas, casi agradecidas. No hay desesperación en ellas, sino reconocimiento. Reconocimiento de la propia evolución, de la resiliencia cultivada, de la capacidad de volver a empezar sin perder el alma. Así, Tauro continúa su camino como una fuerza serena y poderosa. No necesita demostrar lo que ha superado. Su sola presencia transmite estabilidad, profundidad, verdad. Porque quien ha llorado en silencio ha aprendido a escucharse, y quien se escucha con honestidad se convierte en tierra fértil para nuevas historias. Tauro no se endurece con el dolor, se vuelve más sabio, más consciente, más auténtico. Y en esa autenticidad, encuentra finalmente una paz que no depende de nada externo, sino de la firme alianza consigo mismo. Hay un llanto de Tauro que nace cuando comprende que su necesidad de seguridad fue construida sobre antiguas carencias. No siempre fue fuerte por elección, muchas veces lo fue por necesidad. Aprendió a crear estabilidad porque el mundo, en algún punto, fue inestable. Ese reconocimiento llega tarde y duele hondo. Duele aceptar que la fortaleza fue una respuesta al miedo, que la autosuficiencia fue un refugio. Las lágrimas aparecen cuando Tauro entiende que no todo lo que sostuvo fue elegido desde el deseo, sino desde la urgencia de no perder el suelo bajo los pies. Tauro llora cuando siente que su mundo interno es demasiado profundo para ser compartido. Hay pensamientos, emociones y valores que no sabe simplificar sin traicionarlos. Cuando intenta expresarlos y encuentra incomprensión, superficialidad o prisa, algo en su interior se retrae. No se enfada, no insiste. Acepta en silencio que no todos pueden habitar esa profundidad. Y en esa aceptación hay tristeza, porque Tauro anhela compartir lo esencial, no solo coexistir. Ese llanto honra su necesidad de conexión verdadera. Existe también un dolor silencioso cuando Tauro se da cuenta de que confundió estabilidad con inmovilidad. Que proteger lo que ama no siempre significó hacerlo crecer. A veces, el miedo a perderlo llevó a congelar procesos, a aferrarse a formas que ya no respiraban. Cuando esta verdad se revela, las lágrimas no son de culpa, sino de humildad. Son el reconocimiento de que incluso el amor necesita movimiento para seguir vivo. Tauro llora cuando el tiempo le muestra que no todo lo que fue sólido era eterno. Su relación con el tiempo es sagrada, cree en lo que dura, en lo que resiste. Cuando algo que parecía inquebrantable se desvanece, el impacto es profundo. No porque no pueda adaptarse, sino porque necesita reconciliarse con la impermanencia. Las lágrimas se convierten en una conversación íntima con el tiempo, una aceptación lenta pero honesta de que incluso la tierra cambia. Hay lágrimas que nacen cuando Tauro siente que su capacidad de disfrute fue postergada en nombre del deber. Ama el placer, la calma, el goce sensorial, pero muchas veces se permitió disfrutar solo después de cumplir, después de sostener, después de resistir. Cuando se da cuenta de cuántos momentos de alegría fueron aplazados indefinidamente, el llanto aparece como una promesa interna, la de no volver a relegar el gozo como si fuera un lujo y no una necesidad del alma. Desde una perspectiva épica, Tauro es el constructor de cimientos invisibles.
Su batalla no es contra enemigos externos, sino contra el desgaste interno, contra la tentación de endurecerse demasiado, contra el miedo a perder lo que ama. Cada lágrima silenciosa es una grieta por donde entra la luz de una comprensión mayor. No destruye su fortaleza, la humaniza. Tauro también llora cuando descubre que su valor no depende de cuánto aguanta. Durante mucho tiempo midió su fortaleza en términos de resistencia, de permanencia, de capacidad de carga. El día en que entiende que su valor también reside en saber retirarse, en decir basta, en elegir caminos más livianos, las lágrimas fluyen con una mezcla de alivio y duelo. Es el fin de una narrativa antigua y el inicio de una más compasiva consigo mismo. Hay un llanto suave cuando Tauro reconoce que merece más de lo que ha aceptado. No más en términos materiales, sino más verdad, más reciprocidad, más cuidado mutuo. Esa toma de conciencia no es arrogante, es justa. Las lágrimas sellan ese reconocimiento como un pacto interno, no volver a conformarse con menos de lo esencial. Y así, Tauro avanza transformado. No pierde su amor por la estabilidad, pero ya no la confunde con sacrificio constante. No renuncia a su lealtad, pero aprende a dirigirla también hacia sí mismo. Cada llanto silencioso fue una lección grabada en la tierra de su alma, una preparación para una vida más alineada con su verdad profunda. Tauro demuestra que la verdadera épica no siempre es ruidosa. A veces se manifiesta en la capacidad de quedarse consigo mismo cuando todo tiembla, de llorar sin testigos y aún así levantarse con dignidad intacta. Su camino no es el de la prisa ni el del espectáculo, sino el de la coherencia. Y en esa coherencia, Tauro encuentra finalmente una fuerza que no necesita endurecerse para ser invencible, porque ha aprendido que sentir, incluso cuando duele, también es una forma suprema de poder. Hay un llanto de Tauro que nace cuando comprende que su relación con el merecimiento estuvo distorsionada durante mucho tiempo. Aprendió a ganarse todo a través del esfuerzo, como si recibir sin luchar fuera una deuda peligrosa. Cuando la vida le ofrece algo bueno sin exigencias, puede aparecer una incomodidad silenciosa, una sensación de no estar del todo autorizado a disfrutar. Las lágrimas surgen cuando Tauro reconoce que el amor, la calma y la abundancia no siempre deben ser conquistados, que también pueden ser aceptados. Ese llanto marca el inicio de una reconciliación profunda con la idea de merecer sin culpa. Tauro llora cuando advierte que su necesidad de previsibilidad lo llevó a sofocar la espontaneidad. No por falta de deseo, sino por miedo a perder el control de lo construido. En ese descubrimiento hay una melancolía sutil, la de las oportunidades no vividas, los impulsos contenidos, las palabras no dichas a tiempo. Las lágrimas no buscan reprochar el pasado, sino integrarlo. Tauro entiende entonces que la seguridad verdadera no está en anticiparlo todo, sino en confiar en su capacidad de sostenerse incluso cuando lo inesperado ocurre. Hay un dolor callado cuando Tauro se da cuenta de que fue más duro consigo mismo que con los demás. Su compasión hacia afuera fue inmensa, su paciencia generosa, pero consigo exigió resistencia constante. Cuando esa asimetría se vuelve visible, el llanto es inevitable. No es autocrítica destructiva, es ternura tardía. Es el momento en que Tauro empieza a tratarse con la misma lealtad y cuidado que siempre ofreció al mundo. Tauro también llora cuando percibe que su silencio emocional creó distancia. No porque no sintiera, sino porque no supo o no quiso mostrar. Al darse cuenta de que algunos vínculos se enfriaron no por falta de amor sino por exceso de contención, aparece una tristeza suave. Sin embargo, en ese reconocimiento nace una nueva valentía, la de permitirse ser visto sin armadura, de expresar sin temor a desestabilizar lo que ama. Desde una dimensión épica, Tauro es el héroe de la permanencia consciente. Su camino no es el de la conquista rápida, sino el de la integración lenta. Cada lágrima silenciosa es una prueba superada, una iniciación invisible. Donde otros se endurecen o se fragmentan, Tauro aprende a flexibilizar sin perder raíz. Su grandeza no está en no caer, sino en cómo se levanta sin renunciar a su humanidad. Hay lágrimas que surgen cuando Tauro comprende que no todo lo que duele debe ser reparado. Que algunas heridas no requieren solución, solo aceptación. Este entendimiento es profundo y liberador. El llanto acompaña el abandono de la obsesión por arreglarlo todo, por sostener incluso lo insostenible. En ese soltar, Tauro recupera energía vital y espacio interno para lo que sí puede florecer. Tauro llora cuando descubre que su apego a lo tangible lo llevó a desconfiar de su intuición. Durante mucho tiempo priorizó lo comprobable, lo seguro, lo estable.
Cuando empieza a escuchar esa voz interna que no siempre trae certezas pero sí verdad, hay emoción, miedo y alivio mezclados. Las lágrimas sellan esa reconciliación entre la materia y el espíritu, entre la tierra firme y la sabiduría invisible. Existe un llanto profundo cuando Tauro se permite imaginar una vida más liviana sin sentir que traiciona su esencia. Comprende que la estabilidad no está reñida con la alegría, que la responsabilidad no debe excluir el placer. Ese descubrimiento conmueve, porque abre la puerta a una versión más completa de sí mismo. Las lágrimas no son de tristeza, sino de expansión. Y así, Tauro avanza hacia una madurez serena. Ya no se define solo por lo que sostiene, sino también por lo que elige soltar. Ya no mide su valor por la resistencia, sino por la coherencia entre lo que siente y lo que vive. Cada llanto silencioso fue un acto de valentía interior, una forma de no endurecerse frente al dolor. Tauro encarna una épica silenciosa pero inmensa, la de aprender a permanecer sin perder sensibilidad, a amar sin sacrificarse por completo, a construir sin olvidarse de vivir. Sus lágrimas fueron maestras discretas, guías en la oscuridad. Gracias a ellas, Tauro no solo se vuelve más fuerte, sino más verdadero. Y en esa verdad, encuentra una paz profunda, una estabilidad viva que ya no depende de controlar el mundo, sino de habitarse con plena fidelidad. Hay un llanto de Tauro que surge cuando comprende que su resistencia se volvió identidad y que, en ese proceso, olvidó cómo descansar sin culpa. Durante mucho tiempo creyó que detenerse equivalía a fallar, que bajar la guardia era peligroso. Cuando finalmente el alma le pide pausa, cuando el cuerpo reclama quietud y placer sin justificación, aparece una emoción densa y callada. Llora al descubrir que no sabía cómo habitar la calma sin sentirse improductivo. Ese llanto es un umbral, marca el paso de la supervivencia a la vida consciente. Tauro también llora cuando se enfrenta al vacío que queda después de soltar una estructura que sostuvo durante años. Aunque la liberación sea necesaria, el silencio que sigue puede ser abrumador. Acostumbrado a llenar el espacio con responsabilidades, con rutinas, con compromisos firmes, el vacío se siente extraño, casi amenazante. Las lágrimas aparecen no por arrepentimiento, sino por la incertidumbre. Sin embargo, en lo profundo, Tauro empieza a intuir que ese espacio no es pérdida, sino territorio fértil esperando nuevas raíces. Existe un dolor silencioso cuando Tauro reconoce que su lealtad lo llevó a permanecer en lugares donde ya no era visto en su totalidad. No por falta de amor, sino por costumbre. Cuando se da cuenta de que fue amado por partes y no por la complejidad de su ser, algo se entristece profundamente. Ese llanto honra la necesidad de ser reconocido sin fragmentarse, de no tener que reducirse para encajar. Tauro llora cuando comprende que no puede proteger a todos sin descuidarse. Su instinto protector es fuerte, casi ancestral. Pero llega un momento en el que la carga se vuelve demasiado pesada. Reconocer los propios límites duele, porque implica aceptar que no es omnipotente, que no puede sostenerlo todo. Las lágrimas acompañan esa rendición sana, que no es derrota, sino realismo compasivo. Desde una perspectiva épica, Tauro atraviesa una iniciación silenciosa cuando deja de definirse por su rol de sostén y comienza a reconocerse como un ser que también merece cuidado. Es el paso del guardián al sabio. Ya no necesita demostrar su fortaleza cargando con todo. Aprende que su sola presencia, cuando está alineada y en paz, ya es suficiente. Hay lágrimas que nacen cuando Tauro se permite sentir enojo sin convertirlo en dureza. Durante mucho tiempo reprimió la rabia por miedo a destruir lo que amaba. Cuando aprende a reconocerla como una emoción legítima, protectora, aparece un llanto liberador. No es violencia, es verdad. Es el permiso de sentir sin culparse, de defender su territorio interno sin levantar murallas infranqueables. Tauro llora cuando se reconcilia con su vulnerabilidad corporal. Su relación con el cuerpo es profunda, pero a veces exigente. Cuando aprende a escucharlo sin forzarlo, a cuidarlo sin castigarlo, aparece una emoción suave, casi sagrada. Las lágrimas limpian antiguas exigencias, viejos mandatos de resistencia. El cuerpo deja de ser un instrumento y se convierte en un hogar. Hay un llanto íntimo cuando Tauro comprende que su camino no es comparable con el de nadie más. Que su ritmo, su forma de amar, de crear y de sanar no necesitan validación externa. Soltar la comparación trae alivio, pero también tristeza por el tiempo en que se midió con reglas ajenas. Las lágrimas sellan ese desprendimiento y fortalecen su confianza interna. Y finalmente,
Hay un llanto sereno cuando Tauro reconoce que ya no necesita endurecerse para sentirse seguro. Que la verdadera estabilidad nace de la coherencia entre lo que siente, lo que piensa y lo que vive. Ese llanto no duele, reconcilia. Es el sonido silencioso de una tierra que vuelve a ser fértil después de años de sequía emocional. Tauro avanza entonces con una fuerza distinta. No más pesada, sino más consciente. No más rígida, sino más viva. Sus lágrimas silenciosas fueron maestras pacientes que lo guiaron hacia una versión más íntegra de sí mismo. Ya no construye desde el miedo a perder, sino desde el deseo de habitar plenamente. Y en esa elección, Tauro encuentra una épica profunda y tranquila, la de vivir con raíces firmes y el corazón abierto, sin traicionarse, sin apresurarse, sin dejar de sentir. Hay un llanto de Tauro que nace cuando comprende que su amor por lo simple fue confundido con conformismo. En un mundo que glorifica el exceso, la velocidad y la ambición desmedida, Tauro aprendió a amar lo esencial, un vínculo estable, un espacio seguro, un ritmo que permita respirar. Cuando percibe que esa elección fue subestimada o ridiculizada, surge una tristeza profunda. No porque dude de su camino, sino porque duele que la profundidad sea interpretada como falta de aspiración. Ese llanto reafirma su verdad, no todo lo valioso necesita ser grandioso para ser verdadero. Tauro llora cuando se da cuenta de que esperó demasiado de sí mismo y muy poco de los demás. Su tendencia a responsabilizarse incluso de lo que no le corresponde lo llevó a justificar ausencias, descuidos y silencios ajenos. Cuando despierta a esa dinámica, el dolor es silencioso pero revelador. Las lágrimas acompañan el momento en que deja de cargar culpas que no son suyas y comienza a redistribuir el peso emocional. No hay resentimiento, hay claridad. Existe un llanto profundo cuando Tauro siente que su necesidad de permanencia chocó con la naturaleza cambiante de la vida. Él cree en los ciclos largos, en los compromisos sostenidos, en la fidelidad al proceso. Cuando la realidad le muestra que no todo puede durar, que incluso lo amado puede transformarse o desaparecer, el impacto es íntimo. Las lágrimas no niegan la pérdida, la honran. Tauro aprende entonces que aceptar la impermanencia no destruye su esencia, sino que la vuelve más flexible y sabia. Tauro también llora cuando reconoce que su forma de amar fue más demostrada en actos que en palabras, y que no siempre fue comprendida. Su amor se expresa en presencia, en cuidado constante, en gestos repetidos que parecen pequeños pero sostienen mundos enteros. Cuando esos gestos pasan desapercibidos, cuando no son leídos como amor sino como obligación, el corazón se entristece. El llanto no reclama reconocimiento, pero marca una frontera interna, la de no volver a dar donde no hay recepción consciente. Desde una mirada épica, Tauro es el héroe que protege el fuego interno mientras todo cambia alrededor. No busca protagonismo, busca continuidad. Su viaje no es el del ascenso vertiginoso, sino el de la consolidación profunda. Cada lágrima silenciosa es una prueba superada en el arte de no endurecerse, de no volverse cínico, de no perder la fe en lo esencial. Hay lágrimas que surgen cuando Tauro se permite admitir que tuvo miedo. Miedo a perder, a quedarse sin suelo, a empezar de nuevo. Durante mucho tiempo creyó que sentir miedo lo hacía débil, así que lo ocultó bajo capas de resistencia. Cuando finalmente se permite reconocerlo, el llanto aparece como una purificación. No lo hace más frágil, lo hace más humano, y paradójicamente, más fuerte. Tauro llora cuando comprende que no todo lo que es lento está estancado. Que su proceso, aunque diferente al de otros, tiene un sentido profundo. Las lágrimas llegan al liberarse de la presión de encajar en tiempos ajenos. En ese llanto hay alivio, porque deja de traicionarse para pertenecer. Recupera su ritmo interno como un acto de soberanía personal. Hay un llanto silencioso cuando Tauro descubre que puede disfrutar sin que todo esté resuelto. Que la vida no necesita estar completamente bajo control para ser vivida. Este aprendizaje es revolucionario para su alma. Las lágrimas acompañan el momento en que se permite gozar aún en medio de la incertidumbre, descansar aún cuando no todo está terminado, amar sin garantías absolutas. Y así, Tauro continúa su camino con una comprensión más amplia de sí mismo y del mundo. Ya no se define solo por lo que sostiene ni por lo que resiste, sino por lo que elige sentir con honestidad. Cada llanto silencioso fue una conversación con su alma, una enseñanza grabada en la tierra profunda de su ser. Tauro encarna una épica serena pero inmensa, la de aprender a permanecer sin perder sensibilidad,
a construir sin sacrificarse por completo, a amar sin desaparecer. Sus lágrimas no fueron signo de debilidad, sino de fidelidad a su verdad interna. Gracias a ellas, Tauro no se endurece frente al dolor, sino que se vuelve más íntegro, más consciente, más vivo. Y en esa integridad encuentra la verdadera estabilidad, la que no depende de que nada cambie, sino de saberse capaz de atravesar cualquier cambio sin perderse a sí mismo.